Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hunkuna video zo kaŋ iri kande araŋ se, nga no ga ti WhatsApp, ni ma ni foto dake a boŋ, a ma boori gumo-gumo mate kaŋ day ni ga ba r'a da. Da ni ga ba ni foto no ni ga dake, da ni ga ba mo ni wande foto, da ni ga ba mo ni kayne foto, da ni ga ba mo ni ɲa foto, da ni ga ba mo ni beeri foto, foto kulu kaŋ ni ba day ni ga hin ga dake sohõ. Foto kulu kaŋ ni ga ba ni ma gana day ni ma du ga di mate kaŋ ni ga te wane wo te. Wo kaŋ iri ga ba ga day ti ni ma kar iri se subscribe, ni ma guna video a ganda hantum subscribe. Mate kaŋ ni go ga di a go ga te video ra sohõ. Ni ma daŋ like, ni ma daŋ subscribe, ni ga di mo ne haray kararwa alhaali fo ga ban ka feeri, ni ma kar iri se wo-din. Kaŋ ga naŋ iri ma laabaari nda video waati kulu kaŋ iri na video taji dake, iri saabu gumo. Iri go ga koy ka. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iri ye ga ka iri video izo do. Mate kaŋ ni go ga di ya-cine ay wara wo. Mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ma ceeci WhatsApp, GB WhatsApp. Ni ma guna WhatsApp hinka wo kaŋ day iri kande nango ngey no hin ga te. GB WhatsApp go, iri bay kaŋ iri boro boobo kulu GB WhatsApp day no iri ga taray ga use gumo. Sohõ day ni ma furo GB WhatsApp wo ra. Kaŋ se ni wane wo te, ni ma wara no araŋ ma du ga diya. Wane wo day WhatsApp hinka wo, WhatsApp hinka wo day. Sohõ ni ma kande GB WhatsApp wo, ni ma furo a ra. To, waati kaŋ ni furo a ra day, ni ga di ganda i na plus fo daŋ wane, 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 aha, wane wo day. Day ni ma furo a ra. Day ni ma kar ganda, ni ga di nangu kaŋ day iri go ga di ga hayo zinji, zinji, zinji yaŋ ni konda, kanda, konda, kanda wo day. Day ni ma noodin mo kar ni ma furo. To, iri saabu mo. Ni ma noodin kar ni ma furo, ni ga di mate kaŋ day sohõ iri fota no ga boŋ. Da ni ga ba ni ma barmay. Da ni ga ba ni ma barmay, sohõ da ni ka ne ya wo, ni ma kar, ni ga di kwaaray zo ni kaŋ i te kaŋ ra i na hayo zinji ka ni hantum. Mate kaŋ day iri go ga di ga windi windi ne. Day ni ma sambu foto kaŋ ni ga ba, foto kaŋ ni ga ba ni sambu ga daŋ sohõ. To, da ni na kande haray hinne, nga hinne, nga day no ay ga ni laabaarey, i ga daŋ ni se a ma kand'a. Sohõ foto kaŋ ni ga ba nga no ni ga suuban. Plus wo ne haray, plus wo ne day no ni kar. Da a kande foto, foto kaŋ ni ga ba day no ni suuban sohõ. Ni di wala? Sohõ a kande ni se foto izo wane wo. Kande se, amma foto izo mana kaaru ya, kala iri ye ga koy sambu taji koyne. Ni ma suuban day foto kaŋ ni ga ba, ni di wane wo, ni di nga no kaaru ya. Foto izo no go noodin ya. To, sohõ da ni ga ba ni ma ceeci taji, ni haray mo da ni ga ba ma ka ay wa boŋ. Aha. Da ni ga ba day ni ma gorandi, ni ma bay ka tabbatandi a goro, a go ni lambey boŋ, a ma goro ni lambey boŋ, nga no beena no ni kar. To, nga no ni di wala? Mate kaŋ day a go ya wo, ngey ne ya. I boro hinka kulu, foto ize hinka kulu kaŋ ay dake ngey ne ya. Sohõ foto ize hinka kulu kaŋ ay dake, sohõ ni di ganda haya no kaŋ i hantum wo. No kaŋ i kar din day ni ma ni maayo hantum nango. Nango ni maayo no ga hantum, da ni na maayo hantum day, ni ma kande haray sayo. To, ni day ma maayo hantum. Ayuba. Aha, day ni ma kande haray sayo din. To, ni ga di, ni di nga no kaaru ya. Ni di nga no kaaru. Haŋ kaŋ day iri ga ba ni ma kar iri se subscribe, koyne mo ni ma daŋ kararwa, haŋ kaŋ day ni ma kaŋ iri ga ba ti ni ma kar iri se subscribe, koyne mo ni ma daŋ kararwa, haŋ kaŋ ga naŋ iri ma laabaari video taji, da day na dake YouTube ma laabaari nda waasi waasi, nga no iri ga ba ni ga.